Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata radio ist'ukirinaka, khitinakatix siempre ist'apxta sapa sábado willjta qhantatinaka, Radio Tercer Éxodo, jumanakan jilatam hermano Lino, aka sábado willjta qhantatinsti, aunque mawk'a horariot qhipt'ataw kalwatanx mantantanxa, kunalaykutix jichhüruxa nanakatakix, especialmente nayatakixa mä especial ururakiwa, kunalaykutixa aka programa yusan arunakapa yatiyasa parlasa qalltawaytanwa, 16 uru saraqata, agosto phaxsina 2020. Ukat akakamasti niyarakiwa akaxa pusi maranaka, yusan graciapata, yusan arunakapa arsusktanxa, yatiyasktanxa. Ukhamipansti, jichhüruxa amt'usiwaraktanwa mä aniversariompi, ¿no? Pusi mara, aka radio tuqi yusan arunakapa yatiyaskasina. Ukhamasti munata radio ist'ukirinaka, qawqha chiqanakantix niya jumanakax ist'apxta, Diosax jumanakarux bendispanaya, yaka alwatansti nanakaxa munapxtwa Diosaru yuspagart'aña nayraqatxa, ¿no? Aka kullakanak jilatanakawa invit'antanxa, ukasti Tabernáculo del Señor Jesucristo, kawkhantix nanakax sirvipxta. Entonces, aka alwatanxa purt'aniwayapxiwa mä qawqha jilanaka, kullakanaka. Entonces, jupanakampiwa, jumanakampi junto, alaxpach Dios Awkiru yuspagart'awañäni, aka uru Diosax churatapata, jakaña churatapata, aka pusi maranaka Diosax yanapt'atapata, aka qullan arunakapa arsuñataki, yatiyañataki. Ukhamaxa, oración lurawañäni Dios Awkiru. Dios Todopoderoso, Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagarsma, aka alwatanwa, Señor Jesús, taqi chuymaxampi, jumax aka pusi maranaka, Señor, permitista aka radiotpacha, aka glorioso evangelio yatiyaña, aymar laxrata, taqi aymar parlt'asiri wawanakamataki. Señor Jesús, ukathawa aka alwatan jumar yuspagarsma, aka radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Jumarakiw, Señor, aka radio wakicharakta, jumaw, Señor, aka instrumento preparawayta, qullan arunakamax parlatañapataki, arsutañapataki, aka radio tuqi. Ukatwa, Señor, aka alwatanxa, aka wawanakamax purt'ani, kullakanaka, jilatanaka, jumar yupayst'iri, Señor, amtkasina aka pusi maranaka, aka radiotpach irnaqawaytan, jumana bendito arunakam arsusa, sapa sábado willjta qhantatinaka. Señor, yuspagaratamaya, khitinakatix Dios, aka radions trabajapxi, jumax jupanakar bendist'am, especialmente David Mollericona, ukhamaraki jupan yanapt'irinakapa, Dios jumaw bendist'ata, ukhamarak salud vids churarakita, Padre Santo, kawkhakamatix jumax permitipkitata, ukkhakamax Señor yanapt'apxakitaya, jay ukham sasawa jumarux mayt'asiwaysma, ukhamarak bendist'am, taqi ist'irinaka, ist'apxiw diferente lugaranakana, aymar parlt'asiri wawanakamax utjix, especialmente Perú, q'alpacha, kawkha chiqanakantixa, frontera de Perú, Bolivia. Uka chiqanakanx wawanakamax ist'apxapuniw siempre, Señor jumax bendist'am taqi uka wawanakamaru, ukhamarakiwa, jay Argentina markans ist'apxi, Brasil markans ist'apxi, ukhamarak diferentes departamentos, aka Bolivia uraqinxa, campo chiqanakans, provincianakans ist'apxi, taqi uka wawanakamaru bendist'am, Señor. Yuspagaratamay qullanawki, ukham sasaw aka alwatanx yuspagarsma, qallt'añataki, jumar yuspagart'asina, aka pusi mara, aka radiot irnaqäwi, arunakam arsuwina, uk amt'kasina, Señor, aka alwatan. Ukhamaxa, muchas gracias, yuspagaratamay qullanawki, taqikunasa, jumankiwa, y jumarukipuniw yuspagarapxsma, jakan churapxista, ukhamarak Dios jumaxa yanapt'apxista, taqi ukanakatwa yuspagarsma más que todo, Señor. Ukham sasaw mayt'asma Jesucristo santo sutimaru. Amén. Ukhamäpan. Bien, ukhamaxa, munata radio isch'ukirinaka, Diosay bendispan, nanakax ukhamaxa Diosaru mä q'uchumpiwa yuspagart'apxäxa, kunjamatixa akana jilatanaka, kullakanakax purt'aniwayapxi, jupanakampi junto, ukhamaxa, a ver, mä q'uchu ukhamaxa, Diosaru q'ucht'awañäni, kullakanaka, jilanak, khitinakati akankapxtax. Aymar laxrata, Cristox niyawa art'anxi, uka q'uchumpiwa, Diosaru yuspagart'awañänix. Cristox niyawa art'anxi, angelitanakäparu, inamikapatuqi, aka qhipa urunxa. Cristox niyawa art'anxi, angelitanakäparu, inamikapatuqi, aka qhipa urunxa. Gloria a Dios. Amén. Gracias, Señor. Gloria a Dios. Amén. Ay, ukhamawa, Diosarux yuspagart'awaytan, aka q'uchumpi, aka sábado alwatana. Amtkasina, aka pusi maranaka, Diosan graciap tuqi, aka radio Tercer Éxodo, jay uksa tuqi, Diosax permitistu, qullan arunakapa arsuña. Ukhamaxa, alaxpach Dios Awkixa bendispanaya, mä qawqha versiculonakwa munarakta liyt'aña Diosana arunakapat. Evangelio de Marcos. Evangelio de Marcos, Jay ukawjanxa Diosaxa akhamwa sarakistu. Capítulo 16, versículo 15, ukawjitana, castellan laxranxa akhamaw qillqt'ata jikxatasiraki. Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículo 15, ukhitansti akham sasaw si. Él les dijo: "Id por todo el mundo, predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo, mas el que no creyere será condenado. Estas señales seguirán a los que creyeren. En mi nombre echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, quitarán serpientes, y si bebieren cosa mortífera, no les dañará. Sobre los enfermos pondrán sus manos y sanarán". Gloria al Señor. Kunja kusisiñasa, uka parte qillqatan alaxpach Dios Awkix jaytawayistu. Jupax siwa sarapxam, yatiyanipxam, aka glorioso evangelio taqi jakirinakaru sasaw si Diosax. Jay ukhamipanwa aka radiotpacha munata radio isch'ukirinaka, yusan arunakapxa apasinktan, sapa sábado willjta qhantatinaka. Más que todo, aymara parlt'asiri yusan wawanakapataki. Jisa, yusan arunakapax aka uraqpachanwa qhanañchasi, kunayman laxranakat, kunayman laxranakat parlasix yusan arunakapax. Nanakarutix Diosax churchistu aka laxra, ukasti aymara. Ukhamipanxa Diosax chuymaru uskurakistuwa, taqi aymar parlt'asiri Diosan markapaxa ist'añaparaki, yatiñaparaki aka glorioso evangelio, aka tukuy tiempona. Ukhamipanwa Diosax wakichawayi aka medio, ukatwa aka pusi maranaka parlt'atäsipkta diferente lugaranakaru, diferente jilanakaru, kullakanakaru, kawkha chiqanakantix utji aymarat parlt'asiri Diosan wawanakapax jupanakaru. Ukhamax Diosax bendispanaya, aka arunakarjama Diosax siwa, sarapxam, yatiyanipxam. Khitiya iyawschini Diosaru, arunakaparu, aka glorioso evangelioru, ukat bautizasirakchini, jupanakaxa qhispiyataniw siw Diosax. Khitinakatixa janiraki ist'apkani, janirak kasupkani, jupanakasti condenación katuqapxani sasaw saraki. Entonces, ukhamax jilanak kullakanaka, aka sábado urunkkasinsti, kunjamatix niya jumanakarux awist'aniwayapxsma, aka radiotpach, jichhürux amt'asitaskiwa, más que todo aka programa, markaxa mistunxam uka programxa, pusi mara, aka radiotpacha, yusan arunakapa arst'atasa. Uk amt'asiwaytanxa, ukatwa yusar yuspagart'iri, aka radiotpacha juttan. Jumanakampi junto, ukhamarakiw aka kullakanakas, jilanakasa, kumpañt'arakistu aka alwatan. Ukhamax aka alwatanx muntanwa arumt'aña, taqpacha jilanak kullakanaka, khitinakatixa ist'apxta siempre aka programa radial. Diosax jumanakar bendispa. Provincianakanxa ist'apxtaw diferencias, diferente lugaranakana. Provincia Ingavi, provincia Camacho, ukhamaraki juk'ampi, juk'ampi lugaranakana. Diosax jumanakar bendispan. Sitixan jumanakax ist'apkasmaxa, inas inamayakirakïchispa. Pero de todas maneras, qalasa, pirqasa, yusan arupax ist'iwa. Waljaninakaw qillqt'anipxarakista, Diosax jumanakarux bendispan. Hermanos de Andamarca, taqpacha familia Quispe, Diosax jumanakar bendispan. Ukhamaraki hermanos de Patarani, jumanakax ist'apxtawa siempre, provincia Ingavi ukawjan jumanakas arumt'atäpxaraktawa aka alwatan. Ukhamaxa, ist'apxarakiwat, Perú lugarana más que todo, jilpach ist'apxixa. Desaguadero uka lugarat qallt'asina. Juli, Ilave, ukhamaraki Pomata, ya, comunidad Irujani, ukapasparaki comunidad Huapaca Santiago, Huapaca San Miguel, comunidad Lampa Grande, Lampa Chico, Batallas, ukapasparaki Pueblo Libre, uka lugaranakan jumanakax ist'apxtaxa. Taqi jumanakaru aka alwatanxa arumt'anipxaraksma, Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamaraki Puno lugarans ist'arakistuwa. Ukapasparaki Juliaca lugarana, jilpach hermanonakax ist'apxistu, aymar parlt'asirixa. Familia Qallata, Ukhamaraki familia Quispe, Diosax jumanakat bendispan. Jilata Froilán, jumas también siemprepiniw ist'atax. Janiw jumax pierdktati aka programa. Jumax arumt'atätaw aka alwatana, jasana grande, ukaw jan jumax asistiraktaxa. Diosax jumarux bendispan. Ukhamaraki jilata Willy, jumas arumt'atarakïtawa, Juliaca markan jumax ist'araktax familiapacha. Diosax jumanakar bendispan. Ukhamaraki Huancaní lugarana, Huancaní lugarana utjarakiwa bastante hermanonaka khitinakatix ist'apxi Perú lugarana, jumanakaruwa arumt'anipxsma. Jumanakampi junto Diosar yuspagart'awañäni, aka alwatanxa, aka pusi mara Diosax permitistu, aka qullan arunaka, aka glorioso evangelio, Diosaru arunakapa yatiyañ aka radiotpacha. Jay ukaw jichhürux amt'asiwaytanxa, ukat muntan Diosar yuspagart'añ. Ukhamax Diosax bendispan, mä q'uchump ukhamaxa, Diosar yupayst'awañäni, mä q'uchumpi, aka alwatanxa, Diosaruxa agradest'awañäni, kusisich chuymanakasampi. Ninkharax qust'awaytanwa, Cristox niyaw art'anxi ajllitanakaparu. Jisa. Diosaxa, sapa edad, 7 edad, 7 iglesia utjixa. Sapa iglesianwa Diosaxa wawanakaparux p'arxtayi. Sapa iglesiana. Aka tukuy tiemponsti jikxatastanwa iglesia de Laodicea. Aka tukuy tiempona. Diosaxa khitanitap tuqi, aka uraqpacharuwa p'arxtayaraki ajllita wawanakaparu. Jay ukatwa tratasa aka q'uchux ninkhar q'ust'aniwaytanxa, ¿no? Cristox niyaw art'anxi ajllitanakaparu. Khitanitap tuqi, aka qhipa uruna. Gloria a Dios, kunja kusiñas. Ukhamax jichhaxa q'ust'awarakiñäniwa, trompetax niyaw tukt'anxi, jumax ist'atati, munat jila, munat kullaka, kawkha lugaran sumax ist'askta, aka programa radial Markaxa Mistunxam. Jumax ist'apuntati chiqpachapini, no importa kuna iglesian sumax Diosar arkam, pero aka tiemponx utjiwa mä qullan mensaje, mä machaq vino, ¿no? Ukaw Diosaxa markapatakix wakiyi apayani, uka trompetawa tukt'asiski. Ojalá jumax ist'asma, ukat Diosarux taqi chuyma servirakisma. Diosay ukhamax bendispan, a ver, jilanak kullakanaka q'ust'añäni, trompetawa tukt'anxi. Gloria a Dios. Jay ukhamawa, aka sábado alwatanxa Diosaru yuspagart'awaytan, amt'kasina aka pusi maranaka Diosax permitistu aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi Diosan arunakapa yatiyaña. Uka motivotpa jichhüruxa aka kullakanakaru, jilanakaru invit'aniraktan aka lugaratpacha Diosaru yupayst'añataki, yuspagart'añataki aka q'uchunakampi. Diosax ukhamax bendispanaya, jilata Dionisio, jupax aka alwatanx jiwasampiski, ukhamarak hermano Benedicto, ukapachparak hermano Raimundo, hermano Julio, Dios bendispan jupanakaru, aka alwatana jupanakax alwat purt'aniwayapxi, juntamente nayampi, taqi jumanakampi, Diosar yuspagart'añataki, aka pusi maranaka, Diosax permitistu, qullan arunakap arsuña, ukhamipat. Amén. Gloria a Dios. Ukhamaraki kullaka Antonia, kullaka Rosa, ukapachparaki hermana Sofía, tanto hermana Estefanía, tanto hermana Hilda, ukhamaraki hermana Antonia, jupanakas purt'aniwapxi, Diosax jupanakar bendispan saraktanwa. Ukapachparaki jilata Carlos Cocarico, jupaxa uka suma instrumento, acordeón, jupax apaniwayi, ukampi Diosar yupayst'añataki. Diosay bendispan. Ukhamaxa, munaraktanwa aka alwatanxa yuspagart'añaraki, ¿no? Kawkiri kullakatix jikxatasi esposopampi, wawanakapampi, Argentina markana. Bueno, uka almaxa jikxatawaytanwa aka radio tuqi. Jupax ist'awayiwa kullaka Agustina Vilma Arruquipa, Radio Tercer Éxodo jay uksa tuqi, ukatwa jupax Diosaru luqtasqi, katuyasqi aka qhipa tiemponakana. Jupax Argentina markat purt'aniwayi aka La Paz departamentkama, mä bautismo Jesucriston sutiparu katuqañataki. Jupax Diosaru arkaski Argentina markana, kullaka Agustina, quizás aka alwatanxa ist'askaraksta, jumaxa arumt'atatawa, jumaxa niw fallktati, siemprepuniw sapa sábado ist'tax esposomampi, wawanakamampi, khaya Argentina markana. Kullaka Agustina, Dios bendispan, sarantaskakim, sasaw sanipxsma, taqi kullakanak, jilatanak, khitinakati akankapta. Jumatakix orasipktwa, hermana, jumaxa sarantaskakim. Ukhamarak esposomataks mayiskakiñäni, wawanakamataksa, Diosaw mä ur jupanakar llamkt'arakini. Dios bendispan ukhamaxa, Argentina markanxa, walja kullakanak, jilanakaw ist'istux. Ukhamaw arumt'anipxistu, inas sutinaka aka alwatan jan amtkiñänit mayat mayat. Ukhamarakiwa kullaka Cristina. Jumax pasiri qillqt'anistawa, waliki. Jumaxa jikxatasiraktawa Argentina markana, esposomampi, wawanakamampi, jumawa arumt'atarakïta aka alwatanxa, kullaka Cristina Cuela, Dios jumarux bendispan, khaya Argentina markan. Jumax awist'askakim, vecino Rosa, amigo Rosa, amiga Rosa, yaqha creyentenakaros awist'askakim, ya que aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqixa, Diosan arunakapa parlt'asitäskatapa, arsutäskatapa, sapa sabadonaka. Jupanakax ist'apxarakispa, kunjakusiñaspas ukax. Ukhamaxa kullaka Cristina, mayampis mayampisa arumt'atäta jumax. Diosay ukhamax bendispan, gloria al Señor. Ukhamasti, munaraktanwa arumt'añaraki hermanos de Yaputira. Jisa, arumt'awaytanwa Eduardo Quispe. Jumax isch'ukirupinitätawa aka radioxa. Kunjamay jumax qullu patarinas makhatsta, mä juk'itaxa nixa Yaputirax mä juk'a uyadächixay. Pero de todas maneras jumaxstawa nayax ist'apuntwa sasin waliki. Arumt'awaytan ukhamaxa Eduardo Quispe jilataru, esposapar ukhamaraki, kullaka Roxana, Dios jumanakarux bendispan. Los demás hermanonaka tal vez ist'apxaraksta, jilata Pedro Quispe, ukhamarakiwa Luis, taqi jumanakaw khitinakatix asistipxta, khaya tabernáculo Yaputira lugarana, jichhaxa Machaqa marka satäxarakchixaya. Taqpach jumanakawa arumt'atäpxtax, Diosax bendispan, yatiraktanwa de que aka radioxa purt'ataparaki diferente lugaranakaru, como Mo, jay uka lugararu, ¿no? Perú markana. Ukhamaraki Huancaní, Willk'ichiku, ukapachparaki Kawkhatixa Feria Solitario, uka lugaranakaru purt'atapa, uka lugaranakanxa ist'apxaraktaw munat jilanak kullakanak, jumanakas arumt'atäpxaraktaw aka alwatanxa. Diosay ukhamax bendispan, mä q'uchumpi ukhamaxa Diosaruxa yuspagart'askakiñäni, aka jilanakampi, kullakanakampi, aka alwatanxa jupanakaxa purt'aniwäpxarakiwa, Diosaru yupayst'iri, ukax kusisiñawa. Ukhamaxa q'ust'awaytanwa, ninkharax trompetawa tukt'anxi. Jumax ist'atati, kunas trompetaxa? Diosan arunakap arsurinakaxa mä trompetas phust'kaspa ukar uñtatapï. Diosax parlistuwa jilanak kullakanaka, Apocalipsis capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, uka qillqatanakanxa. Paqallqu iglesianakat, paqallqu angelanakat, paqallqu warawaranakat. Nayasti aka último mensajenakanxa, programanakanxa, parlt'asinipksmawa paqallqu angelanakat. Niyawa pusiri ángel ukar purtanx pasirix, pero jichhüruxa aka pusi mara, aka radiotpach Diosan arunakapa arst'äwi, uka amt'kasinxa, mä juk'itaxa mä cuarto intermedio churawaytanx, jutiri programanakanwa continuaskañäni. Uka paqallqu angelanakaxa aka uraqinkiri chachanakawa, Dios tuqita yurita, o perdón, warmi tuqi yurita, Diosan munañap tuqi. Ukaxa Dios tuqit ajllita, jupanakaxa sapa iglesiana parlapxi Diosan arunakapa, ukax mä trompetas phust'kaspa jawkar uñtatawa. Ukaw entiendiñasax. Ukatwa aka q'uchux si trompetax tukt'asiw jumax ist'atati. Porque Apocalipsis capítulo 10, versículo 7, ukanx sixaya. Kunapachatix paqallqu angelax trompeta tukt'awayxanixa, ukax sañ munixa, mensaje parlaña qalltxanixa, taqi Diosan imantatanakapaw, Génesis Apocalipsiskama qhanañchasini jischixay. Entonces, ukapï trompetax, aunque mä pastoras, mä evangelistas kawkhans parlchixa, jupax mä trompetas tukt'kaspa, jawkampi sasirakiwa. Ukatwa tratas aka q'uchux ukhamaxa, ojalaya, munata jila, munata kullaka, tal vez de alguna denominación jumanakax ist'apxsta, wakisiwa, kuns Diosax aka tiempon markapatak wakichi, noviapataki, esposapataki, iglesiapataki, kawkiris Diosan arupaxa, porque Diosan arupaxa sapa ángel mensajero uka tuqiwa apanita tiempoparu, tiempoparu. Pablo jupax tiempopatakiwa trompet phust'awayix creyentenakataki. Ireneo ukaxa también tiempopatakiwa uka trompetxa suynayawayix uraqpacharu. Martín ukas ukhamaraki. Chax Colombo jay ukaxay pasiritx niya mantawaystanxa. Entonces jutirinakan ukatx parlt'asiskañäni. Diosax uka angelanakaruwa usaraki. Ángel sañ munixa, Diosan arunakapa arsurinaka. Bueno, Diosax bendispanaya, ukhamax jichhaxa q'ust'awayañäniwa, mä suma qhispiyirisaw utji. Qhispiyirix solamente mayakiwa. Khitis uka qhispiyirixa? Señor Jesucristo. Señor Jesucristowa cruzana wilapa wartasi, uka wila tuqiwa qhispiyasiñax utji. Ukhamaxa aka nayra q'uchu, antiguo q'uchu q'ust'awayañäni. Aka q'uchunakax urasaxa armatakirakiwa, porque aka tiemponx mawk'a evangelioxa wali corrompitäxiw, ukaw llakisiñaxa. Jisa, janikiw aka q'uchunakax amtatäxiti, ukampinsa muntanwa aka nayra q'uchunakampi Diosarux q'ust'awayaña, jichhüru sábado uruna, aka radion jikxataskasina, pusi maranaka amt'asisa. Diosax permitista arunakap arsuña, sapa sábadonak. Uk amt'asiwaytan, ukat Diosar yuspagart'ir juttanxa. Bien, ukhamaxa, a ver, jilanak kullakanaka, q'ust'awañäni, mä suma qhispiyirisa utji. Gloria a Dios. Diosay bendispan ukhamaxa. Yasta horanakax ratukirakiw purix. Ukampisa, aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqinxa, waljaniw irnaqt'apxarakixa. Radio Tercer Éxodo ukax también pusi maranakwa, aka ayri tuqi, Face, YouTube, jawksa tuqi, mistaskarakixa, yusan arunakapa yatiyasa, q'uchunak tuqi, predicacionanak tuqi, ukhamarakiwa jilata David Mollericona, jupanx p'iqt'ata utjarakiw mä programa, ukasti sapa sábado jayp'unaka, sapa sábado arum tuqiru uka programax, ¿no? Señor, oye mi canto, jay ukampi, ukaxa, aymaranx sañ munarakiwa, Tatay, q'uchunakax q'ucht'asktxa, ist'itaya, jay ukhamaw, ¿no? Entonces, jumanakaxa ist'apxtaw diferente lugaranakana, markanakana. Yo creo que ukaxa casi mundial, ukhamaw, ¿no? Estados Unidos markans ist'apxi, ukhamaraki México markans ist'apxi, Honduras markans ist'apxi uka programaxa. Sapa sábado jayp'unaka, ¿no? Niya 7 chikatani arum horasata uka programax mantix, jilata David Mollericona, jupawa p'iqincht'askarakixa, Señor, oye mi canto. Bueno, juparus arumt'araktanwa jilata David, aka alwatanx seguramente jupax apnaqt'asi aka maquinanaka, Diosax juparu bendispan. José Luis, jupas ukhamaraki irnaqt'i, aka Radio Tercer Éxodo ukanxa, juparus arumt'awaraktanwa, aka pusi maranaka amt'askasina, aka Radio Tercer Éxodo, mistatapa ayri tuqiru. Ukhamarakiwa, khititix p'iqincht'awayki aka Radio Tercer Éxodo, jilata Juan Carlos Mollericona, jupawa p'iqincht'awayixa. Diosax bendispan saraktanwa jilata Carlos Mollericona. Diosax jumaru bendispan jach'an jach'apa, jumaxa p'iqt'awayta, uskt'awayta aka maquinanaka, yusan arupaxa arsutaskañapataki aka radio tuqi. Gloria a Dios. Esposamas arumt'atarakiwa, kullaka Beatriz. Wawanakamas ukhamaraki, Daniela, Joana, taqi jupanakaw arumt'atarakixa. Khitinakatix irnaqapki. Bueno, jupanakaxa arumt'atapxarakiwa, taqpacha familia Mollericona, ¿no? Ángel Mollericona, esposapa, arumt'araktan jupanakarusa, jupanakax siemprepiniw irnaqt'apxixa. Nancy, ukapasparaki Betsabé, ukhamaraki Anabel Ali, ukapasparaki juk'ampi kullakanaka, jupanakax siemprepiniw programanak utji ukhax yasta. Junt'umitanaks wallaqt'ayapxi, mawk'a cenanaks phayt'apxi, refresconaks wakicht'apxi, taqi uka kullakanakaruwa arumt'awaytanxa aka alwatanxa. Amt'askasina aka pusi maranaka, aka Radio Tercer Éxodo utjatapata, yusan graciap tuqi. Gloria al Señor. Amén. Diosax ukhamax bendispan kullakanaka. Jichhürux Diosaru wakis yuspagart'aña. Jumanakampi junto. Ukhamaraki radio ist'irinaka, aka alwatanxa munaraktan may kutimpisa, siempre arumt'añaraki taqi ist'irinakaru. Khaya Lima markana ist'arakistu siempre walja jilanaka. Inas aka alwatan sutinak jan taqinit amtksiñänit, porque jupanakax qillqt'anipxistuwa. Siempre, más que todo, amtastanwa jilata Vicente Cuello, wawapa, ¿no? Familia Cuello, Moisés, jumax siemprepiniw ist'ataxa Lima, Perú uka lugarana, juk'ampi jilanaka. Jumanakawa arumt'atäpxaraktax aymar parlt'asiri jilanaka, Lima markana, Perú. Ukhamarakiwa Chile lugarana, ya, Calama uka lugarana, familia Nina, jupanakaw ist'arakistuxa, Calama, Chile. Jumanakas arumt'atäpxtawa, kullaka Rosemary Nina, Diosax jumarux bendispan, esposomaru, wawanakamaru, jumanakaw también ist'apxtaxa. De repente yaqha jilanakamp, kullakanakamp ist'arakchi, aymar laxrat parlt'asiri utjarakchixay Chile markanxa, Bolivia uraqitxa, por motivos de trabajo, uka lugararux purt'apxix. Jupanakarus arumt'araktanwa, gloria a Dios. Ukhamarakiwa Brasil, oh, Brasilanx walja, walja jilanak kullakanakawa, Bolivia markatx Jupanakaxa jikxatasipxi yasta Brasil markana. 20 maranaka, 25, yasta juk'amp maranakaw jakasxapxi. Jupanakaxa ist'apxarakiw también aka Radio Tercer Éxodo. Ukhamax arumt'araktan aka latanx taqpacha familia Javier. Jilata, kawkiritixa, Benita, jupan esposapa, ¿no? Esposopa. Jupax anchitax yasta viajrantaskpachawa, pasirixay La Paz markarux purinchixa. Chaxña chikat jakinkpachawa. Ukhamaxa, inasa radiopanxa sintonizarakchi. Radiop tuqi, ¿no? Diosaxa bendicirakpanaya. Arumt'awaytan ukhamaxa, kullaka Benita, esposomaru, wawanakamaru, Brasil markana. Ukapachparaki taqpacha khitinakatixa jikxatasipxi Brasil markanxa, jumanakawa arumt'atäpxtax jilata Cleto. Jumax arumt'atätaw esposamampi. Kullaka Rebeca, Sofía, taqi jumanakawa arumt'atäpxtax. Diosax bendispan. Jumanakaru, Brasil markana, São Paulo, Brasil, uka lugarana. Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpachawa arumt'anipxsmaxa, jichhüru pusi maranaka Diosax aka radiot permitistu arunakap arst'aña, uka motivotwa Diosaruxa yuspagart'tan, jumanakarus yuspagart'apxaraksma. Waliki, ist'asipkakim. Yatiyapxam mayninakaru, familiaru, amigoru, awist'apxam de que aka radiotpacha aymar laxratxa Diosan arunakapaxa arsutäskatapa sapa sábado willkta qhantatinaka. Diosax bendispanay, ukhamaxa arumt'araktanwa, akankaskiwa jilata Carlos. Inas arumt'arakchisma, a ver, castellanot arumt'amay, hermano, ist'irinakaru. Carlos Cocarico, jupawa acordeonampi yanapt'istux. A ver, diga, hermano, algunas palabras. ¿Qué le parece la radio? ¿Cuántas veces ha escuchado? A ver, adelante, hermano Carlos Cocarico. Amén. Amén, que la paz del Señor esté con cada uno de ustedes, queridos hermanos, que nos ven aquí detrás de las pantallas. Agradecido con Dios por la oportunidad también que nos da un día nuevo, y por la vida, por la salud, por el frío, por el sol, y sobre todo por estar aquí al lado de mi pastor y con estos preciosos hermanos que al estar aquí alabando al Señor están evangelizando el nombre del Señor Jesucristo. Y agradecido con Dios también por todo el equipo de la radio Tercer Éxodo, que hacen un trabajo para el Señor, encabezando por el hermano Juan Carlos Mollericona, que Dios bendiga a su familia, del primer integrante hasta el último integrante. Y me siento contento, ¿no? Porque es de gran bendición siempre tener a la mano, ¿no? Cantos, prédicas que nuestro querido pastor saca los sábados en la mañana. Eso es solamente el amor de Dios, ¿no? Que tiene para con cada uno de nosotros, que su alimento está ahí disponible. Yo les invito, queridos hermanos, que sintonicen la radio, ¿no? Sintonicen todos los programas que tienen esta preciosa radio. Tiene Señor Oye mi canto, variedad de cosas que Dios nos da a la mano. No desaproveche, querido hermano, sintonice esta preciosa radio, que siempre será de bendición. También sus oraciones para todo el equipo. Y también desearles a todo el equipo feliz aniversario, que Dios siga prosperando este trabajo que es para el Señor. Y Dios les bendiga a todos, hermanos. Un gran shalom. La paz de Dios esté con cada uno de ustedes, queridos hermanos. Amén, amén. Ay, ukhamaw jilata Carlos, jupaxa castellano laxruta arumt'anipxaraktamxa. Diosax bendispan saraktan jupanakar. Bien, ukhamaxa yasta niyakirakiw tukt'ayxañäni, urax yasta purintanxiwa. Ratukiw uraxa sarantawayix, mawk'a tardikirakiwa qalltawaraktanxa. De todas maneras, Diosaruwa wali yuspagartan aka alwatanxa. Aka pusi maranaka permititapata aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, jupan arunakapa qhanañchasina. Gloria a Dios. Diosaxa aka tiemponx khithaniwayiwa mä profeta mensajero. Sutipasti reverendo William Marion Branham. Uka jila tuqixay Diosax aka uraqpacharu mä trompetatjama qullan arunakapax arsuwaychix. Reverendo William Branham jupaxa 7 kutwa muytaway aka mundo entero. Qhanañchasa kuntix Diosax lakaparu churki aka tukuy tiempotaki. Aka último, último mensaje, porque jikxatasxtanwa tukuy tiempona, edad de Laodicea. Jay uka arunakaw, uka mensajenakawa arsutaski aka radio tuqix. Ukhamaxa, kawkha chiqanakanti pastoranaka, tal vez diáconos, hermanos, diferentes iglesias jumanakax asistipxtaxa, campo chiqanakansa, provincianakansa, ist'apxsta tal vez algo diferente, algo distinto. Inas urasax mä juk'a fuerterakichi, pero Diosan arupax ukhampunirakiwa. Pero aka aruxa taqi ajllitanakatakiwa. Según Santa Biblia, según Diosan khitinitaps parlchistuxaya. Creyentenakaxa, no importa iglesia jach'apas, jisk'apasa, utjapuniwa kimsa casta creyentenaka. Creyentes verdaderos, creyentes incrédulos y manufacturados. Jay ukhamaya qillqatankixa. Jesucriston grupopans uka kimsax utjapunirakïnwa. Pero evangelioxa, Diosan arunakapaxa, chiqpach creyentenakatakiw. Jumatix Dios tuqit ajllitästaxa, jumatakiw aka aruxa, munat jila, munat kullaka. Jumax isch'ukt'askakim Radio Tercer Éxodo, sapa sábado, willkta qhantatinaka. Diosax bendispan ukhamaxa, aka mä último q'uchumpi q'ucht'awapxaxa, ukampix yasta aka programax tukt'aykirakiñäniwa. Bien, ukhamasti, jilanak kullakanaka, a ver, kawkir jilatampich arst'aska, jilata Dionisio. ¿Puedes? Ah, marq'ata, a ver, ya. Jilata Raimundo Rojas, jupaw munarakixa mä arumta. A ver, aymar laxrat, hermano, arst'askakipaspa. Diosan munasiñap tuqi aka alwatana, aka Radio Tercer Éxodo ukan Diosar yupaychasktan, jilanaka, kullakanaka, isch'ukirinaka, aka uraqin. Aka mundoxa Diosan lurt'ata, humanamente jaqixa Diosana churata jakañaxa aka uraqin. Ukatawa Diosaru katuqawaytan, ukaxaya Diosan arunakapax. Kunjamatixa Diosan mensajeropax aka tiempon, jiwasan tiemposan jutaniway Diosaxa, mä instrumento tukt'ayasa. Jaqixa ukampix lanqt'asarakiw, pero jiwasanakasti, jinchuninakasti, ist'awaytan, katuqawaytan, uñtawaytanwa aka mensajeroru, kunalaykutixa uka mensajeronkiwa Diosaxa aka tiempon, munat hermano. Ukhamax taqini isch'ukirinaka, jumanakax ist'apxa. Taqini khitinakatix jani todavía mensajero mantawayktan, jan todavía sum katuqawayktan, jumanakaxa amuyt'asipxam, kawkharu sarañäni mä jakariwin, munat jilatanaka, munat isch'ukirinaka. Kunapachatix aka uraqinxa completamente yatisxañäni ajay tuqinxa kuna tiemponktansa, kuna horasanktansa, jallkumaw yatisxañasa, janchitaqan kunjam tiempon jakastan, kuna horasan jakastan, y ukapachpakirakiw jakar, yatisxañarakixa aka evangelio thakin saratasanxa, munat jilatanaka, munat isch'ukirinaka. Diosax khithaniwa Jeremías capítulo 1, verso 5, uka lugaran qhansix. Janiw ukax Jeremías jupatakikiti, jan ukasti Jeremiasarux siwa, ura, janira todavía sumaruxa purakans formaskayätaxa, taykaman purakamansa, ukhatpachaw nayax uñt'sma jumaruxa, ukhatpachaw nayaxa wakt'aysma, siwa. Kunapachatixa uka taykaman purakapat mistawayxta, ukuru nayax jumarux santificsma, jaqinakatakixa mä profetañamataki, parlañamataki, chhaqatanakaru, siwa. Munat hermano, munat isch'ukirinaka, jumanakaxa uk ist'apxam, ukat arux sixa, khitinakatix jinchunikixa, jupanakaxa ist'apxan. Pero jan jinchunikis, anki ist'apchinisa, jani entiendepkaniti, jani amuyapkaniti, munat hermano. Pero sinti confusión tiemponktanwa, jan walt'aña tiemponktanwa, juk'ampinsa jilata kullaka, jakañax utjkipanxa, jaltanim aka arunakaru, katuqam Diosar, munat hermano. Ukaw aka jilatama, hermano Raimundo, Diosar sirkasina, jumaru Señor, jumaru sansma aka alwatanxa, Diosax permititu mä qawqha tiempo. Gracias, khitinakatix aka Radio Tercer Éxodo apnaqapki, jupanakarus Diosax bendispan, aka radioxa seguramente taqi lugaranakaruw puriski, munat hermano. Ukampins jumanakaxa utjkipan horasa, utjkipan tiempo, jaltanxam, ukhamata mä urux qhispiyatanta, ukhamata mä uruxa juchanaka mas completamente q'umachatani, uka layku Cristoxa khä Calvarion wartasiwaya wilapa, cuerpopa entregasiwayi, cuerpopaxa ch'axsuta, wilapaxa uraqpankama puriwayi, ukasti juma layku, naya layku, markap layku, aka uraqin munat hermano. Dios ay bendispan aka juk'a arunakaru. Dios les bendiga, hermano. Amén. Bueno, ukhamawa jilata Raimundo jupaxa arst'aniraki aka alwatanxa arumt'asina taqi jumanakaru. Ukhamasti, aka mä último q'uchumpiwa Diosaru q'ust'awayañäni, Tatit Cristo qhispiyxistawa sasina. Pero antes, munaraktanwa arumt'añaraki jilata Vicente Aruquipa. Seguramente jupax aka alwatan isch'ukiskpachawa. Jupax siwa, janipuniw nayax perdkti siw, ¿no? Ist'apintwa. Ukhamax jilata Vicente, jumax arumt'atarakïtawa aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosax jumar bendispan, chuymamaru, almamaru. Ukhamaraki munaraktan arumt'añaraki hermanos de Achica, hermanos de Mazo Cruz. Jumanakax también ist'apxaraktawa aka programa radial Markaxa Mistunxam, Diosax jumanakarux bendicirakpan. Ukhamarak diferente lugaranakana, Oruro, Cochabamba, Santa Cruz, uka lugaranakanx walja jilanak kullakanakawa ist'apxtax. Familia Yujra, Santa Cruz markana, jilata José, esposapa, kullaka Juana, jumanakax siemprepuni ist'apxtaxa, jumanakax aymar laxra parlt'asiripxarakstaxaya. Diosax bendispan. Ukhamarakiwa Oruro, Oruro markaruxa arumt'araktanwa, familia Poma, jilata Edgar, Diosax jumarux bendispan. Los demás jilanak kullakanaka, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakasa arumt'atapxaraktaw. Diosay bendispan, ukhamaxa, jichhüruxa mä especial uruwa, especialmente nayataki, por cuanto Diosax nayar permititu aka pusi maranaka, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqina irnaqt'aña Diosan obrapana, ¿no? Diosan arunakap arsusa. Ukhamaxa, Dios bendispan, aka q'uchumpiwa, ya está, niyak tukt'aywayxañäni, Tatit Cristo qhispixistawa. Aka q'uchumpiwa ist'awayañäni. A ver, jilanak kullakanaka, Diosaru yupaycht'awayañäni. Gloria a Dios. Dios awkisay bendispan. Diosatakiw uka q'uchunakax. Gloria a Dios. Yuspagart'araktanwa. Kawkiri kullakatix siempre programanak utjki aka radion ukkhaxa, janch'am jiwt'ayasisa, mä tiyisits wakicht'i, mä refresquits wakicht'i, mä censa o almuerza phayt'awayi. Ukasti jilata David Mollericona, jupana esposaparu. Lilian Ali, kullaka Lilian, seguramente jumaxa aka alwatan ist'askaraktawa, jumawa wali yuspagart'atätax. Jumax siemprepiniw visitanakarus atint'arakta, luqt'awarakta, janchi bendicionanak. Jumax aka radion irnaqt'awayt jan qarjasisa, juntamente Betsabé, Nancy, juk'ampi kullakanakampi. Dios jumarux bendispa nach'a nach'apa. Khitinakatix irnaqapkta, jilata Carlos Mollericona, jupat qalltasina, taqpacha Radio Tercer Éxodo irnaqt'irinakaru arumt'awaytanwa. Diosax jumanakaru churpan salud, churpan ch'amapa, nayraqatarux sarantasipkakim. Aka radio irnaqasa, yatiyasa Diosan arunakapa, q'uchu tuqisa, mensajenak tuqisa, taqi puntuna. Diosax bendicirakpan aka radioru, ukhamax mä oracionampi último lurt'awañäni, jilanaka, kullakanaka, jumanakampi junto, ukhamaraki jumanakas ist'irinaka, diferente lugaranakan ist'apxta, aka programa markaxa mistunxam, entonces, jumanakampi junto, yuspagart'añäni, aunque jumanaka jayankapkstasa, pero Diosaxa kawkhats oración ist'akipiniw. Ukhamaxa Diosaruwa mä oración lurt'awañäni, yuspagart'asa, Diosax permititapata aka radio utjañapa, y aka radio tuqi arunakapas qhanañchatañapa. Señor Jesucristo, ukhamaw aka alwatanxa, Señor, jumaru yuspagaransma, khitinakatix aka radion jikxatasipxta, aka jilatanakampi, kullakanakampi, khitinakatix aka radions irnaqapxi, jupanakampi junto, ukhamarak khitinakatix ist'apxi diferente lugaranakana, aymar parlt'asiri wawanakama, tanto jilatanaka, tanto kullakanaka, tanto waynanaka, tawaqunaka, Dios taqpachaniwa yuspagaranipxsma. Jumax Dios, graciam tuqi, aka radio utjayawayta. Ukhamat aka instrumento tuqi, arunakamax arsutañapataki, q'uchunakas ist'ayatañapataki, ukapachparak mensajenakasa, grabacionanak tuqi, awnukaxa personalmentsa, sirvirinakamax purt'anipxi. Dios, jumaxa bendicim aka radioru, irnaqapki khitinakatixa, jilata Carlos jupata hasta el último irnaqt'irinaka, taqinir bendicim, Señor, kullakanakanus ukhamaraki. Dios, sitix todavía tiempo churasipkitätaxa, continuasipkakpan aka wawanakamaxa, aka radion irnaqt'asa. Taqi programanakan, diferente programanakan. Jilata David Mollericona juparus bendist'am, ch'am churam, Señor, salud cuerpopars churarakim, ukhamarak esposaparus, Señor, wawanakaparus. Ukapachparakiw, Señor, jumarux yuspagarsma, nayats amt'asirakit, Señor, jumakiraki yanapt'ita, yaticharakita, qullan arunakam arsuncha aka radiotpacha, Señor. Khitinakatix ist'apxi, jumax bendicim, taqi uka jilanakaru, kullakanakaru. Jayankchisa, jupanakaxa kusisipxiwa, k'uchisipxiwa arunakam ist'asax. Bendicitapxarakiw, Señor. Taqi jupanakaru bendisma, aka alwatanx ukham sasawa, yuspagarsma, aka pusi mara, permititamata, aka radiox utjañapa, y aka radiotpacha arunakamaxa arsutañapataki. Uka motivompiw jichhürux, Señor, tantacht'asipxta, nanakatakix maysk'a fiestarakiw, Señor. Ukhamaxa, yuspagaratamay qullan Jesucristo. Ukapachparaki Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukankiri, jilanakaru, kullakanakar, khitinakatix siempre ist'apxi, jupanakarusa bendist'arakim, Señor. Jay ukham sasaw mayt'asma, y ukhamaw tukt'ayasxapxta aka programa radial. Muchas gracias, Señor Jesús. Y churapxarakta mä jach'a felicitación aka radio irnaqirinakaru y aka radio utjatapatsa. Ukhamäpan, Señor Jesucristo. Bien, ukhamawa, munat jilanak kullakanaka, radio ist'ukirinaka, tukt'ayastan aka programa, jumanakan jilatama hermano Lino, jutir sabadowa, jumanakan Diosampikiya. Amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.